Duhdawtmi u le nau, ka YouTube channel in nan kut nem ka lo kai. Tuihsun ah Bible ih in simmi sui hnak ih sunglawi sawnmi thu tawiten lo hlawm ka duh. Sui hi leilung tlun ah leisung suak thil lakah a sunglawi bikmi le a mankhung bikmi a si ih, a neitu khal in neih nuam an ti ih, co nuam khal an ti ih, sui cuzat ka nei, cuai cuzat ka nei lo le tiin anmah khal cuih an neihmi sui parah ṭhum aw in an tluang khawnpi ṭheu. Ih kan ram dinhmun khalah biaknak zatek 90 tluk cu Kawlram khi Buddhist biaknak a si vekin tlang, mual, hmunrawn maw, hmunmawi rem deuh pohpoh ih an biakinn an sak tikah an city khi sui rong rori an hmang thluh lo le sui an hmang. Cuih si in, kannih Chinmi khal in a neinung deuh le a ti thei deuh cun kan kut ah, kan hngawng ah, hnakhai ah tiin, cuih si in kanmah le remcaan caan dan in lanternak sawnak kan nei ṭheu. Khristiannak sung khalah kan hlei cuang lo. Biakinn sungah a orh theinak kan um hrekkhat phei tla cun hngawng ih an orh tikah a khuh ding hnak cun tin an sui ṭhi kha an kor lengah tla an ron suah. Asilole an sui ṭhi lannak ding tein kha a kua an tuah ti vek tla a si. Ziang a va si khalle cu pawl hmuahhmuah cun sui ih a sunlawi zia, sui ih a mankhun zia, asilole sui kan thupitter zia, kan langternak si thluh. Ca Thianghlim kan zoh tikah sui le ngun hi leilung tlun ih thil mankhung bikbik hnak ih sunglawi sawn Bible in simmi cu zumnak hi si. Kan Pathian sunglawi seh. Ka ron siar ding. Piter kuat khatnak bung 1 cang 7nak si in ka ron siar ding. Cubangtukin sui hnak ih a sunglawi sawnmi nan zumnak cu harsatnak a tuarsuak theitu si dingah hniksak a ṭul ve a si timi kan hmu. Ca Thianghlim in cuih sui le ngun thil mankhung bikbik hnak ih a sunglawi sawnmi cu kan zumnak hi si. Zumnak kan nei ahcun, zumtu kan si ahhin cun, Pathian theitu kan si ahhin cun, leilung tlun dan ah sui le ngun, inn le lo ṭha, leitlun in a mankhung a thupi a ti bikbikmi kan neih lo hmanah zumnak neitu kan si ahhin cun mi sunglawi bik, mi thluasuak bik, mi mankhung bik kan si. Kan mankhunnak hi kanmah ih cahnak, kanmah ih neihmi ah si loin kan zumnak parah a si ruangah hin ziangvek thil khal in kan mankhunnak hi a ṭhumter in a niamter thei lo. Ih sui thu thawi pehpar aw in maw, tangka thu thawi pehpar aw in maw, Sam hin hitin a ti ih, Sam hlabu number 49, siarnak 7 ah, zohman in amah ih nunnak cu a tlen thei lo ding, a nunnak ih man cu Pathian a pe thei lo ding. Sui ziangtluk ih mankhung, ziangtluk ih tam khal nei sehla, cuih sui cun kan nunnak hi a run thei lo. Kumkhua nunnak a lei thei lo. Asinain misual miṭha lo kan si cingin, cu misual miṭha lo in in runtu kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan zum, kan pom, kan cohlan le vetein Pathian in thiam in coter ih a fa ah in cohlan ih cuih kan zumnak ruangah cun kumkhua nunnak neitu kan si. Cu lawng hman si loin hi leilung tlun kan dam sung tawite ah sual thawi a hnawihniawmi, sual lak ih tlanglengmi kan si ih ruangah hi khawvel le sualnak kan neh theinak khal hi kan mailam ih zirthiamnak, kan mailam ih thazaang cahnak si loin kan zumnak thotho hi si, tiah Johan kuat khatnak bung 5 cang 4 ah kan hmu. Ziangahtile Pathian fa a simi paoh in khawvel kha an neh thei. Cule kan zumnak thawngin kannih cu khawvel nehtu kan si. Hi khawvel sualnak a phunphun kan tlansan, kan thihsan le hi vek pawl kan neh theinak khal hi kan zumnak thotho a si. Zumnak ruangah sualnak kan hrial, zumnak ruangah sualnak kan tlansan, zumnak ruangah thlemnak phunphun lakah hnget tein kan ding thei. Kan zumnak cu hi khawvel kan neh theinak khal a si. Cu lawng si loin a netabik ah zumnak cu ziangtluk a sunglawi ti si len, mankhunnak nei nawn lo taksa dan ah sual in kum reipi a ciah zo hnu khal, Jesuh Khrih kan zum ih Khrih ah mithar kan si le vetein nitin kan nunnak hi cuih kan zumnak ruangah Khrih bangnak ah thleng vivo le sersiam vivo le nitinte hruai vivo kan si. Curuangah tuihsun ah ka sawm awk duhmi cu sui le ngun, leihlawn thil ṭha kan neih lo hmanah kan neihmi Jesuh Khrih zumnak ruangih Pathian fale kan covo hi sui le ngun ih a lei thei lomi kumkhua ro ṭha bik cotu kan si ti kha tawitein thazaang ka pek awk duhmi sehla, Pathian in ngaitu zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Awi.